Sumamente contento. Ban pone asina, desde juli ya caba nos ta bezig cu organisa e di 20 edicion di Premio Excelencia den Deporte. Den esaki tambe, OBB e custumber ta mas claro cu nos ta reconoce nos deportista y nos atleta, pero mas importante, esnan cu ta guia nan y esnan cualifica pa aña un impacto grandi riba nan desaroyo. Anochi nos a reconoce, cual a base di nominacion y votacion, e entrenador nan cu a destaca mas den aña 2024 y a la vez tambe nos a duna reconocimento na varios persona den comunidad cu nos ta considera baluarte di deporte na Aruba. Pa nos un anochi sumamente emocional a la vez y cu hopi agradecimento di profundo di nos curason pasobra cada coach y cada baluarte y entrenador ta esunnan cu ta guia e proceso di forma nos muchanan y nos hobennan y mantene nan activo por medio di locual cu ta e disciplina di deporte cu nan ta haci den e federacion. Un agradecimento inmenso tambe na locual cu e comision encarga cu e proceso di Premio Excelencia di Deporte pa aña 2024. Mi ta haci anuncio tambe cu nos ta bay formalisa y finalisa e di 20 edicion, pero otro aña nos ta bay bin cu un batch nobo, pa locual cu ta e trayecto aki di reconocimento di nos hobennan deportista y adultonan deportista a la vez. Otro aña nos ta bay conoce un otro dinamica, di locual cu e reconocimento aki, ya caba e aña aki nos a bin cu un cambio, nos no ta a base, nos no ta scoge atleta of deportista di aña solamente vanuit e ministerio, pero nos a institui un comision cu representacion di ASU, SSA, IBISA, COA, Comite Olimpico y tambe Gobierno di Aruba y hunto e comision aki a haci escogencia. Nos a duna 3 siman di tempo pa cada federacion por entrega e lista di nombernan di locual cu ta nominado. Nos a haya 61 nominado, cual ta un cantidad grandi. Y nos ta agradecido na federacion tambe cu a haci entrega esaki. Ta spera cu otro aña esaki lo por ta mas grandi y otro aña tambe e proceso di nomina y a la vez tambe e participacion di comunidad y pueblo tambe wordo mas involucra den e proceso pa nos escogencia nan cu lo wordo haci. Dus y e votacion mas claro. Un bes mas, mi ta sumamente contento, anima, ya caba dia 28 awo nos tin oficialmente un evento sold out, 600 hende presente. Dus na comunidad di Aruba, mi ta invita tur pa sigui e evento aki live, ariba Telearuba y otro canal tambe di media, y nos ta spera cu gosa di esaki y tambe apoya nos deportistanan continuamente. Mi ta kere firmemente den Aruba, mi ta kere firmemente den nos hobennan, den nos adultonan, den nos deportistanan. Mi ta kere cu Aruba ta un pais yen cu talento. Asina ta, danki pa tur esnan cu ta haci y duna di nan banda pa aporte di deporte sigui desaroya su mes. E ta hopi bon, dus mi ta sinti mi mes honra door di ricibi e premio akinan. Y un danki lo tambe pa e Federacion di Taekwondo y su presidente Moises Dobris. Cu corda riba mi, mi ta semper pa nan y a dicidi di pone mi nomber. Mi ta hopi orguyoso di Aruba, di mi atleta Elliot, Elliot Onskra, nos ta bringa por Aruba. Ta bringa en dos Paralímpicos, en Tokio y en París, París 2024, aunque también Santiago, en Lima y en Santiago conseguimos medalla de bronce para Aruba. Es hopi, hopi orgulloso de hacer esto.